Late nambat 148. A kipiangsak khempeuh in Topa phat ding. Topa phat un, vantung panin Topa phat unla, a sangna panin amah phat un. Amah vantung mi khempeuh aw, amah phat un. Amah mihonte khempeuh aw, amah phat un. Ni le kha aw, amah phat un. A tang aksi khempeuh aw, amah phat un. Vansang pente le vantunga om tuite aw, amah phat un. Topa min amaute phatsak un. Bang hang hiam cihleh amah in thu pia a, amaute a piang hi. Amaute a tawntung a om dingin amah in kipsak a, a palsat loh ding uh thupiakna amah in a bawl hi. Leitung panin Topa phat un. No gulpi liante le tuipi thuk khempeuh, mei le gial, tuikhal le vuk, ama thupiakna a mang huihpi. Amah phat un, no mual liante le mual neute khempeuh, gah a nei singkungte le tamtak singkung khempeuh, gamsate le innsate khempeuh, a bokvak ganhingte le a leng vasate khempeuh. No leitung kumpite le mihing khempeuh, leitung uliante le thukhente khempeuh, nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, amah phat un. Topa min phat un. Bang hang hiam cihleh amah bek a min lian hi a, ama minthanna pen leitung le vantung sangin sang zaw lai hi. Amah in ama mite thahatsak a, ama mi siangthote khempeuh, ama mai-ah a om Israelte khempeuh in amah phat uh hi. Topa phat un.